Halo semua, selamat datang kembali di channel Mentoni. Sore ini, udara terasa sangat sejuk, langit pun indah sekali. Seperti yang kalian lihat, sekarang saya akan memanen bawang atau bawang pre atau daun bawang. Jadi, tanpa berlama-lama lagi, mari kita mulai panen bawang. Ko bawang sarang 25 mangko dikajan. Jarang-jarang nyo ko. Ha, mudah-mudahan bisuak naiak 30 nyo. Sebelumnya kami belum berencana untuk memanen bawang. Tetapi karena ada informasi dari teman-teman petani yang pulang dari pasar, mengatakan harga bawang sedang naik, lagi mahal. Makanya kami langsung kejar untuk panen, untuk besok bisa dibawa ke pasar. Kulik mandi tu. Kok curah lapeh mandi ko, ha? Iyo. Pupuaknyo maha, racunnyo maha, yo kan? Ko yang dikirim ka Pekanbaru. Ka ma lai, ka Jambi. Jambi, Kerinci, yo. Panen bawang ini cukup mudah. Dengan menarik pangkal dari batang sampai akarnya lepas dari tanah. Setelah itu, kita bersihkan daun-daun yang sudah menguning atau layu, sehingga sampai di pasar daun-daun yang masih segar. Tapi saya masih belajar juga untuk membersihkan. Target dapek 50 kilo, insyaallah. Bismillah. Kalau lah di bismillah tadi. Ha. Ha? Cari bawang. Iyo. Apik labiah, yo. Urang di, caliak di pakan kan, ketek-ketek bawang nyo, cuali aluihnyo. Tu baa tu? Aluih-aluih. Di pasa atau? Di pasa. Kalau Kito kan dek sarang elok lah rago mungkin nak. Ibok silai. Kalau ko banso bawang ko bawang pere merah. Oh, bawang pere merah. Kalau nyo lampau, ambiak dulu, kan maksimal kan 3 bulan. Kalau lampau, ambiak nyo bacah lai. Oh, itu. Boleh lah, ambiak je. Apo ado sarang gitu, kan sarang opo ni, kan? Kalau urang masyarakat, oh, ya, itu, itu. Yang ketek-ketek lah. Itu lain lah, gapo lah. Kalau mau dia ada begini, Pak. Lagi ada yang ketek. Itu dia ragu yang apa, 25 ketek. Yang rancak 25, ya. Iya. Apa buat yang ketek yang di sini? Itu lah, buang ketek-ketek. Ha, di aku dek toke lai. Ah, budak itu tu, apa itu? Buang dek ketek. Kalau yang rancaknya, yang super tu baru buang. Tibo harago kandue. Awak misalnyo, pokoknyo awak super. Rancak kan. Di pasar lah. Siapa tahu gitu kan. Itu ayat yang ketek tu, kalau dah bali 5.000. 4.000 lah di pasar lah. Jadi awak kalah, jadi awak kalah. Lagu lah banyak siapannyo, ya. Kan iyo tu, kenapa lah? Iyo. Pokoknyo ado se lah, ya. Iyo, pokoknyo rancak tu super. Dilakukan dia. Nah, ndak payah lah mancari. Itu alasan. Iyo. Ya, nah, yang mancari lah. Nah. Iyo. Haram lah. Bari. Hah? Lah beda lo jam ni. Apo kahilangan? Iyo. Mungkin urang ko manjapuik bawang, misalnyo. Ko bawa bawang lo, sakaruang. Tingga bawang itu. Iyo. Sakaruang bawang tadi bawa, ya. Yang punyo tingga nyo. Iyo. Tatuka. Ya, itu tatuka ini, ya. Iyo. Jadi tuka aja. Tuka bawang salawat sini. Hah? Ndak. Ndak. Baa mambunan. Kalau mambun sagak sigar je nyo. Wah, kuncio hitam ke. Potong apo sajo. Namo tadi? Lemeng. Banyak lemeng ah. Habih lah daun ni. Patah tumbuah hilang baganti, ceknyo. Weh, lah azan urang. Siapa? Larian jamak tadi. Larian jamak sumbayang. Eh, jamak lah, hari ni musafir ka siko. Ko mugarik ndak sumbayang, mugarik ko malam ni sumbayang ko. Jamak lah, iyo. Musafir. Iya, inyo musafir tu itulah tu. Tiba tak musafir? Katnyo ado domisili den di Pekanbaru. Ya, betul. Menetapnyo. Hari den pulang ka siko. Hari kan ado nak netap di siko tu. Ado 3 hari, 4 hari sikonyo. Itu musafir tu. Ha, tu lah. Bismillah jamak lah. Iya, tu serius tu. Ndak ado buek-buek gitu dah. Suak kalau lah di siko lah den manatok, ya kan? Ndak ado ituang musafir den tu. Ka pakan den baru lah den musafir di Pekanbaru lah, kan itu. Iyo. Buliahnyo ado lah jangka wakatunyo, bara hari lamo wak. Dulu lamo cek 9 hari. Kalau lah labiah dari 9 hari wak di siko, momok karajo siko 9 hari lamonyo. Momok pak mambuek rumah siko batukang, ya kan? Kan kadang sabulan 2 bulan tu. 9 hari wak diituang musafir lah, salabiah tu awak alah ikuik sumbayang model biaso leh. Ndak buliah jamak-jamak leh lah. Nah, itulah. Amin. Lah mugarik lah. Salasai lah video leh. Jadi den apo, pemula. Nah, kita sudahi video kito hari kini lo, ha. Assalamualaikum ni lo. Warahmatullahi wabarakatuh.